rosa cos'hai fatto sei tutto blu sono andato dalla truccatrice jack ho capito ma così spoileri la scena finale quando sei nell'acqua ghiacciata quindi sto spoilerando il finale si adesso è l'altra scena allora mi butto no si mi butto ti fidi di me no mi butto ti fidi di me no mi butto devi dire si rose va bene buttamelo nel culo e carlo e andiamo al parco e va bene vieni a piedi no c'ho la moto parcheggiata qua vicino ma qua vicino dove sotto al culo fai strada tu si si sono l'unica cosa eh ti muovi no c'ho un problema da tina mossa c'ho fretta eh ho capito però c'ho sto problema ma che fai oh vai avanti a scatti che sei il rodaggio no c'ho sto problema ma che problema c'hai oh mi imbarazzo un po' parlare e dimmi siamo amici dimmi che ti è successo e che ho mangiato pace valliii oh c'ho una bella caccola guarda eh ho una caccola ma che schifo era quella roba è una caccola gigante madonna tra l'altro che c'è un fastidio al naso lo sai aّ si si c'ho caccolona adesso te lo faccio vedere ma non sarà mai come il mio perché Tu mangi male amico mio Un, due, tre, stella Diamine Un, due, tre, stella S'è seduto il bastardo Un, due, tre, stella Ho perso Oops, ho perso Che palle, oh, sto viaggio di me Madonna, sto pianeta è impestato, guarda, ci sta solo mare e nuvole Veramente, due coglioni grossi, mi ci siedo sopra, sembrano dei puffi, i miei coglioni Sì, madonna, aspetta Cosa c'è? Non c'è niente, era un gatto Sono gatti, gatti, acqua e nuvole Aspetta Una figa Ehi, Gerry, dove è il boccino? Fa vedere, è là Laddove? È là E non lo vedo io Hai detto che è là, è là Indicamelo meglio Vicino all'arbusto che sto fucilando Ah, è là, allora tira la boccia Guarda, tiro la boccia Hai rotto tutto, Gerry Vabbè, andiamo a puttare Basta, mi putto No, ragazzo Non stai fermo Non buttarti Stai fermo, non mi avvicinare, mi putto Ripensaci Vai dentro a passi, mi putto Non è finita, posso convincerti Sono sottorato in parete La vita è ancora bella Perché non vai su una stella La vita è ancora bella No, ragazzo No, scherciavo, sono ancora vivo È ancora vivo La vita è ancora bella Ah, che bello prendersi il sole In mezzo ai Chapinabò e ai Tapinambur Ehi, ciao ragazzina Ciao Come ti chiami? Adele Piacere, Antonio Ciao E cosa fai qui? Prendo il sole tra i Chapinabot Vuoi venire a fare un giro con me, Adele? No, non ti conosco Ma io sono molto, molto atletico Guarda Ah, sei muscoloso Andiamo, dove mi porti? Ma a fare un giretto qua Che bello il mio rei mistilio Ti porto in un posticino che conosco E dimmi dove Non mi piacciono i segreti Cosa fai nella vita, Adele? Dai, dove mi porti? Ma qua, qua vicino La dietro lo conosco Non c'è nulla C'è solo un vicolo buio No, no C'è anche qualcosa di più Non c'è nulla Cosa vuoi fare? Ah, cosa vuoi fare? Non sono quel tipo di ragazza Ma io sono molto, molto ricco Ah, che bella pisciata nel lago Oh, mi faccio il mio bello giro di pollustrazione Eh, cosa ho visto laggiù? Sto aumentando la temperatura dell'acqua Eh, ragazza, dico a te Eh, oh, cazzo Eh, non si può pisciare nell'acqua Non sto pisciando nell'acqua Stai pisciando laggiù Sto facendo le scurre Non vedo bolle Eh, sto pisciando giù Frenchi, Frenchi Gapo Eh, vieni qua No, devo andare in posto No, cioè, sono tu superiore Vieni qua, per favore Vieni qua, mi davevo delle raccomandate Vai a controllare se sta pisciando cacando Ma non vado a controllare se sta Non vedo bolle controlla È merda! Grazie a tutti!